lĕ, lĕ, atâo kơ kâo pơ anai, anai, pô anai, nhắn tin anai. Pô anai tơlơi thơi. Hă? Pô anai mơ̆ng pô ča. Hlơi pô ča, hlơi pô ča kơ ong, pin kơ pô ča kơ ong. Pin nhắn tin, pin bình luận kơ ong. Ong tŭ pô čar Siam tơ kơ ong pô ča anai. Pô čar Siam tơ yua kơ nao mă nao ong ƀơ̆ng lĕ. Tơ kâo dŏ pơ anai yua kâo pô ƀơ̆ng kơ nhắn tin kơ ong lĕ. Ngă pô ča kơ ong, pô ča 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 bình luận. Ong tŭ tip klap ong pô ča, ană ƀôn sang. Ong tơm arăng apah ong ngă sô Yuan prăk mơ̆ ong pô ƀeh anŭn. Ong ngă sô Yuan ong teo kĕ ƀing ƀôn sang ong tŭ juă mơi dơ̆ng ong. Mơi ƀu mơi lĕ ong ƀu tơđar hă. Ong bình luận ča, bình luận čot. Lĕ anŭn ong ƀing tin nhắn pơ anai ong pô ča, tơm ong pô. Yua ong ngă anŭn hă. Pô tơm ƀing gih hă. Yua ƀing gih anai ană ƀôn sang hmâo tơlơi pơjơ̆. Mơi yua kơ hơi anŭn krư̆ mơi gơ̆ arăng krư̆ anŭn. Hơi sĭ mơi gơ̆. Ong hĭ phă rưng anai mơ̆ rơmô mă. Anŭn phă rưng, rưng Hà Nội anŭn hă. Rưng ama ong anŭn hă. Hơbĭn kơ phă rưng. Rưng ama ong pla anŭn hă. Ong rưng ama ong pla. Rưng. Ong hĭ phă ong ña kơ yâo, ong sĭ kơ yâo, ong, rưng ama. Ong rưng ama ong pla anŭn. Rưng ama ong pla lah. Yang kơ tơ rưng ama ong pla hă? Ong rưng ama ong pla hă? Rưng Hà Nội pla hă? Rưng ama ong pla anŭn hă? Ong rưng ama ong pla hă? Kâo tơña rưng ama ong pla. Kâo tơña ong rưng ama ong pla hă? Rưng Yuan hă? Ong ngă sô Yuan, ong teo kĕ ƀôn sang hă? Ong teo sĭ mơnăk plơi pla hă? Ong sĭ lŏn lĕ, ong sĭ keo lĕ anŭn, ong sĭ lŏn sĭ keo lĕ sĭ anăk mơnuih tơ ong sĭ. Ong ƀuh mơ̆ ană ƀôn sang ngă bruă sat hiam. Ƀing yua ƀing ong anai ană ƀôn sang hmâo rŭng răng anai. Tơ anai mơi sĭ lŏn Yuan hă? Hă Yuan anai dŏ ƀlŏn ala mơi. Ong sĭ kơ Yuan mơ̆, ong anai, ong anai, lĕ, lĕ, lŏn ong anai. Hơtô čơ kĭ anai, hơtô čơ kĭ anai. Ong anai sĭ, ong ngă sô Yuan anŭn. Hă? Ong kĭ, ong kĭ anŭn. Ong tŭ čar Thái Lan tơ groh čar ong anai. Groh anai, groh, yua groh kơ ong hă? Groh kơ Yuan hă? Ong kĭ sĭ lŏn anai. Ong sĭ ƀơi Čơleo anŭn, ong sĭ Phú Thiện anŭn, ong sĭ Sê anŭn, ong sô sĭ. Čơ kĭ ong kơ ƀuh. Ong ngă sô Yuan. Pơ anai, anai, anai. Anai plơi pla tih ong sô sĭ anai, ƀơ̆ng tih sĭ yâo. Yua kâo ƀu sĭ anŭn kâo đuaĭ. Kâo kĭ, yua kâo mơ̆n anŭn kĭ ong kơ ngă sô Yuan, mơ̆ čơ kĭ ƀơi anŭn. Ong anai ong čô pơ čar Thái anai kơ ong ƀơ̆ng ih ră tih. Dêh, ih lah, dêh ong lah ong ƀơ̆ng. Hă? Ong, ƀu čô anai ƀơ̆ng soi ñah mơ̆ ƀơ̆ng mơ̆. Pơ mơ̆ kơ ƀơ̆ng soi. Mơ̆ lĕ mơ̆ kơ đuaĭ yua lĕ mơ̆ čai mơ̆ anŭn mơ̆ kơ tip truh anai anai. Lĕ mơ̆. Tơ tih kơ mơ̆ ña khua. Tơ tih ña khua. Yua mơ̆ đuaĭ ngă khua, ong tơ ong ngă khua, ong sĭ ƀôn sang yua ong anŭn. Tơ anai sĭ ƀôn sang, yua ƀing ong anai sĭ. Ong sĭ, ong kĭ ƀơi čư̆ Sê, ƀơi anŏ, ƀơi Phú Thiện, ong sĭ, ong kĭ Yuan mŭt mơ̆n anŭn, ƀơi Yuan čik jrao kơ ong, ong djai ƀơi Yuan peh lĕ ong tih, Yuan čik jrao, ƀơi brơi ƀơi Yuan čik jrao kơ ong lah. Yuan khĭn čik. Ƀơi Yuan ƀơi čik lĕ, Yuan thơ ong pin thơ ong thủ tướng ong anŭn. Ong anŭn. Anŭn thơ đơi ong ngă anŭn. Anŭn ong hmâo, ong ƀĕ jơ̆ng mơ̆ng, anŭn ong hmâo, Yuan čơplư, ong ƀĕ Yuan mă pơdjai. Tơt ong anŭn. Tơt ong anŭn. Tơlơi thơi. Ong tơt ong anŭn. Ong ngă đuaĭ tui Yuan, Yuan pơmŭt yua arăng Liên Hiệp Quốc pơmŭt ñu danh sách đen lĕ ƀĕ ong, ƀăng ong nao ƀĕ lah. Ong ƀĕ ong, lĕ ong nao lah. Ong pơƀuh ƀô̆ ong. Tơ gih anŭn, pô, anŭn, čư̆ Sê anŭn, pô mơ̆ anŭn kơnar tơ gih anŭn. Ong ơi kơnar. Ong kơnar. Ong kơnar ƀing ong Yuan, ong hyu mă lŏn ala ƀôn sang, ong hyu sĭ, ong anŭn pô hyu sĭ, ong Yuan anŭn pô anŭn mă Yuan. Lŏn ala anŭn abih kơ Yuan mă ƀôn sang pơčŏk, pơčŏk. Ƀôn sang jah hma anŭn, ƀôn sang jah hma anŭn, mă krư̆ mơ̆. Tơt ong anŭn. Ong kơ mơ̆ tơt. Tơt ong ƀĕ Yuan ƀlač lah, tơt ong ƀĕ Yuan ƀlač lah, Yuan tĕ mă mơi thâo mơ̆, Yuan tơ̆ng khăp kơ mơi, gơ̆ thâo čeng kơ lŏn ala. Thâo khăp kơ ƀôn sang. Ong anŭn Yuan čeng, ong pô pơčut, ong anŭn. Dêh yua kâo rai ngŏng tlô, lĕ tơ ngŏng anai ong thâo. Anai kâo thâo, anai ong thâo. Ong ngŏng, ong anai ong tlĕ mơñai Yuan, ong tlĕ mơñai Yuan, ong mơ̆ anŏ. Mơyŏ krơ ong. Anai wĕ. Yuan čik kơ jrao ong. Ong pơƀuh lah, ong pơƀuh lah rup ong, kâo pơhiăp lăng anai. Kâo ĕp lah. Anai ong anai. Ơ, kiăng rup kâo anai, hiam rơkơi kâo ñu kơ. Wah, mĭ ong ĕp lah arăng tơlơi lăng kâo gơi mơ̆ arăng. Ong anăm mlŭk yua ong đuaĭ tui sô Yuan tơlơi anŭn. Thơi, ƀing tơlơi thơi, ƀing mơ̆ san, ƀing tơmlư, đuaĭ ih ta. Yua, Arăng tơmlư yơh arăng sĭ lŏn yơh ong anŭn, ong ngă sô Yuan anŭn. Ong ngă sô Yuan yơh ong anŭn, ƀing tơmlư, ƀing hưt, ƀing sô Yuan. Ong tăp sĭ lŏn anŭn, ong đuaĭ anai čar Thái anai. Ong sĭ lŏn, ong sĭ lŏn kĭ ƀing ƀă čơleo anŭn, ong kĭ čơ kĭ ong mơi ƀuh. Anŭn mơi kơ arăng krư̆ mơi kơ anŭn, ong krư̆ mơi dưm thun anŭn thâo mơ̆ ong krư̆ mơi. Ong tơp. Ong tơp. Ong tơp ong anai. Ong tơp, ong dư, ong hưt, ong anai. Djơ̆ jrao Yuan, ƀĕ Yuan jek ong, mơka ong hơblan lah. Kâo pơ Yuan anai, Yuan mơ̆ ƀĕ kâo phat, ƀĕ kâo phat đi trực tiếp, ong Rik anai, kâo 1 tháng nữa, 2 tháng nữa, người Kinh bỏ thuốc độc. Người Kinh cần chúng tôi, không cần mày. Nhá. Ong Rik anai. Đấy. Không cần cái thằng này, cái thằng này. Cái thằng này là cái thằng còn bọn bán đất, phản đất nước của người Jrai, Tây Nguyên. Bán con cách. Anŭn, ƀơi hă, ong anai, anai kâo ngă video ong anai.